Tim viaja Dios no tapara e viento fuerte, sino eta hasibo pia firme riba e barranca. Tim viaja e nota calma e tormenta, sino eta subi riba boboto pa evite di hundi. Tim viaja eta permiti e carga di ta mas pisa, pero eta aumenta e força di boscouder. Mas dilante, ele mostrava que lo que bo a passa a den awe estava tan necessário para hasibo fuerte pa mañana. Nunca lo tem victoria sin lucha, ni recompensa sin esfuerzo. Logo para que tur ora Deus estava ta cuidando dibo. Pensei sempre persistir. Deus ta di e tamanho dibo fé.